Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora beggún bála asó buli. Toh eskrinor mazé uggwá añárar Rohingya mazati dehá zar, onora fottí ekzone ei añárar mazati ibáre deikká tákibo, ar zará no deikká tará yó momot thaim mare maf faiba online or mazé. Tóile ehón ei añárar Rohingya mazati ibáye oboicco sambadik or hañsé kissú hotábattá ókkol fusár asé, ér bútore kissú hotábattá ókkol hoiyé. Tóile hotá ín loiyóre ehón kissú beci sudristi ola manúic, kissú cúndor cúndor dhemak ola manúice ei video yián loiyóre beca beci fán ókkol goré, moza ókkol goré. Tóile ehón hotá ibá de kiyá hoitó sádde tákile, e manúiccár hotábattá buzá zade, e manúiccá ekkána goríyore komzur halotot mazé, e manúiccár matá hálka ekkána gorí komzur dehá zade yián, ibár hotáttun buzá za. Tóile hás gorí añára talac gorí saiyí de héçe bútore e manúiccáttun dhemagot mane kissú somossá asé de yián añára hás gorí lot fai. Tóile ehón zará naki ei mura murobbi ibá loiyóre, mazati ibá loiyóre moza ókkol gorór, video ókkol banor, tóile hítarare ei hotágan buzáiballa buli mone hoór, eilla uggwá komzur manúic, eilla uggwá mazati manúic, e komzur manúic ibá loiyóre zodi tuáñra zodi moza goródde tákile, tuáñra hoddúr komzur manúic yián hísab goríyore tuáñra saiyó né? Zodi tuñí ekzon bahádur manúic loiyóre zodi debate goródde tákile, tóile tuñí ekzon bahádur. Ar zodi erimma uggwá matát mazé somossá asé de héilla uggwá manúic loi zodi tuñí debate goródde tákile, duet goródde tákile, yián buzá zade hotá yiánottún tuáñr matát mazé ei somossá asé. Zodi tuáñr matát mazé zodi somossá no tákito, erimma uggwá manúic loiyóre, erimma uggwá manúic loiyóre, uggwá mazati manúic loiyóre, uggwá matá ekkána gorí hálka manúic loiyóre tuñí honódin duet gorí no farita. Toi tuáñrattún zodi video zodi banaibálla zodi content no táke de tákile, surot no táke de tákile, tóile tuáñrattú banaibálla honó keda content no táke de tákile, tóile tuñí ekzon komzur manúic de yián hár thaim mare buzá za, tuñí ehón nize buzí faró. Tuáñrattú zodi banaibálla content tákito buli óre tuñí ekzon komzur manúic loi honódin or video create no gorita. Tóile hé hísabe tuñí yó komzur de yián hás gorí añárattún zana asé, ziyánor duara tuñí añárare yián zana diyó, tuáñr mukór ruci hoilla, tuáñr dhemakor ruci hoilla de yián añárare zana diyó. Tuñí ekzon komzur manúic loi video banai de yián mazé. Ar zodi tuáñrattún zodi video banaibálla zodi mone hoódde tákile, tuñí aró beca beci cúndor cúndor zinis ókkol asé, ziín hámaha añárattún prosar gorónor dorkar asé. Zeén niki 25 Agostor mazé añára beca beci manúic ókkol haindé de deikkí, beca beci manúic ókkol nizor durbolotare cíkar goríyore, beca beci dilore cóñço goríyore, duniyare zanaibálla buli beci hotábattá ókkol hoiyé, hoctó ókkol zahir goijjé. Tuáñrattú zodi mone hoódde tákile tuñí híin to online or mazé tuli faittá, híinore tuñí duet gorí faittá, híin loiyóre tuñí publish gorí faittá. Tuáñr matát zodi sóiyi dhemak tákito buli óre tuñí hérimma hérimma bála bála siz ziín asé, híin loiyóre duet gorita, híinore tuñí duniyar muúntu tuli dórita. Tóile héilla híinore tuli no dóriyore, e zinisgán zodi tuli dórodde tákile tuáñr dhemakor mazé ruci hoddúr asé de yián, oboicco ei manúice buzí faribó tuñí hoddúror manúic de yián. Tuñí komzur manúic, tuñí zodi komzur no óita buli óre, tuñí nizore nize content banaibálla keda zodi kita rasta faita. Tóile tuáñr matát mazé komzur asé de yiánolla buli óre, tuñí honó ottót mazé nizosso content create goríballa buli óre zu no ófo, no ófo de yiánolla buli óre tuñí erimma erimma video ókkol iín create goró. Tóile hár uggwá content creator zará niki e añárar bura mazati ibá loiyóre moza goródde asé, tará fottí ekzonore añí yián acá gorí, erimma ziín manúicor nozoror mazé ziín matár ruci no táke de héilla héilla ham ókkol asé, híinore eriyore ziín sóiyi sóiyi ham ókkol asé, híinore tuáñra online or mazé publish gorí, online or mazé tuli dóriba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.